кыдз это, кыдз чайтас ачыс алгоритмыс, кыдз бы эм 5 на 1 примерно схема, эм нӧшта на мӧд схемаяс, кыдз бы ӧти ролик тэ сюйин, витӧс сюйин, витӧдыс выстрелитіс, нёль ролик бара эз выстрелит, бара витӧдыс выстрелитіс, и сідз это ньӧж набирайтчӧны просмотръяс. Кыдз бы абу мый тэ ӧтторъя сюран это потокас. Тэн колӧ просто быд лун выкладывайтны, и коркӧ тэ всё равно сюран потокас. То есть тайӧ кутшӧмкӧ, тайӧ абу сэтшӧм вот, мый мортыс босьтіс, шуам, некымын ролик снимайтіс, сійӧ пуктіс, и пыр жӧ сылы 40, 2 миллион морт сійӧс видзӧдліс. Абу, абу. Тайӧ быд лунся удж. Да, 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 быд лунся удж, для ӧтторъя колӧ сюявны, сюявны, видзӧдны, код выстрелитас, код оз. Вот. А темаыс вообще тоже эм, мый татшӧм вот кутшӧмкӧ тема, шуам? Бӧръясны тайӧс, кутасны видзӧдны ли оз? Или Да, да, темаыс, дерт, темаысь уна тор зависитӧ. Код, мый, сы вӧсна мый коми культура йылысь кӧ сійӧ видзӧдны, допустим, 100 морт, а каракатъяс йылысь да лёк туйті ветлысь техникасӧ мӧдӧны видзӧдны уже 1000 морт. И, конечно, сэсся сэтысь и просмотръясыс тоже лоӧны. То есть просто сідзи вот оз ставыс артмы, и тэ век жӧ видзӧдан,